Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, АллахӀ Дала декъал бойла. АллахӀ Дела герга буьйцуш, вай беш болу сийлахь беза гӀазотан некъ, Дала веш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, дуьненан беркате долуш, хьекъалца долуш, дика масалца долуш, дика къам долуш, АллахӀ Дала дуьненан эрна Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел дукха чӀогӀа ду, тидаме лаца дезаш коьрта къамел ду. Тахана вай къоман тӀехь лаьтташ дерг, вай къоман тахана, вай хӀокху дуьненан хьалха вай беш болу некъ, тӀаккха Делан герга буьйцуш къахьоьгуш долу, хӀокху Делан некъаца дуй, Делан мостагӀий, Россин империн зла, цуьнан дуьхьал дуй. ТӀаккха цуьнан бохкабелла кхин а чӀогӀа боьха ямарта тешнабехк болу и Кадыров, и санна беш дуй, и лайш, гӀазкхий, Россия юй, церан лайш дуй. Цара дойуш долу, цара дукха чӀогӀа вай къоман тӀехь, вай истори, вай тӀехь, вай маршонна дуй, еш йолу новкъарлонаш. Иштта дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери бохуш, цхьацца тобанаш кхоьллина дуй, правительствош ю бохуш дуй. Дукха чӀогӀа цунах оьгӀазло а яьккхина, бекъа а белла, къийсам а хӀоттийна, вовшашка дуй, и даржош хуьлуш дуй. ОьгӀаз а буьллу дуй, дац, тахана нах кхардош дуй, лаьтташ цхьацца долу, уьш бу дуй. ТӀаккха хӀара тахана вай шен метте дуй, дӀа а кхачош дуй. ТӀаккха дӀахезаш долу вай къоман, вай кегийчарна, кӀентий, мехкарий хьалакхуьуш болу, хӀокху дуьненахь массанхьа болу и нийса некъ, тахана вай лардан дезаш долу хӀума довза а довзуьйту, Дала мукъалахь, эцу тӀехь къамел дора дуй. Тахана ас арабаьккхина хьабохуш долу 30 шарахь болу некъ хӀара маршо къуьйсуш хьабохуш бу, Дала мукъалахь, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери, АллахӀ Делан дуьхьа дуй, бусалба динан дуьхьа дуй. Дала хьаелла дуьнен чу вовшашехь, хӀора къоман, хӀора стагана маршо, уггар деза совгӀат маршо ю. И маршо тавхьид хьолехь волчун цхьанна де дӀаяла йиш йоцу, АллахӀ Дала Аллах жоп дала дезаш ду. Цундела и деза а ду, и сийлахь а ду, и хӀораммо лардан дезаш ду, хӀокху дуьненан хьалха бу а лаьтташ делахь а ду, вахтахь йиш йоцу шен нохчийн пачхьалкх Ичкери, шен маьрша, шен даймохк, и маршо, хӀокху дуьнен чохь шен са доьӀуш мел хӀораммо лардан дезаш хӀумаш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀара тахана сан къийсам хӀокху дуьнен чохь со дийна мел ву, эцу маршо къийсам бу, эцу маршонан. Вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонан. И даржал къийсам, даржал дуьхьа къийсам бац, маршо дуьхьа къийсам бу. ХӀокху дукхахболчара тахана и маршо хила безаш болу къийсам дуьхьа дуй, и даржал къийсам тӀе а бевлла, дукха аьтту доккхуш лелаш, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери правительствош юй, хӀорш дуй аьлла бекъа а белла, тахана кхин а чӀогӀа гена даьккхина, кхин а чӀогӀа тӀехьаллатийна, кхин а чӀогӀа оьгӀаз даьккхина, вовшашка ца олуш, ца дуьйцуш, оьзда мел доцу хӀуманна тӀе а даьхна, дуьне а кхардош ду, иштта ду, дац, эцу хьоле а бевлла лелаш, и хьал вай сацо дезаш ду, дӀадаккха дезаш ду, Дала мукъалахь, и дӀа а доккхур ду. Ша Делан дуьхьа волуш верг халкъана а, дуьненна а, махкана а, историна а и даржал доцуш къуьйсуш дерг, и маршо аьлларг хьаган везаш ву, тахана хӀораммо шен цӀарца дуй, и маршо шайн къовсуш хилар дуй, Делан дуьхьа хилар дуй, эццахь гучудолуш лур дуй. ТӀаккха цундела тахана ас цхьа ши шо хьалха бина кхайкхам бара, немедленно дуй, хӀара оьгӀазло шайн къамел шайна юкъера дӀа а дахий дуй. ТӀаккха хӀара даржаш къийсарш, хӀара ледара хӀумаш дуй, уьш дӀа а дахий дуй. Коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкери шаьвиг вовшех кхета а кхетий, эцу чу а дерзий дуй. Цхьаъ ду алий, тахана Делан дуьхьа эцу маршо дуй, вай нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и байракх а айбина, цу тӀехь дуй, дӀахӀитта аьлла. И бина болу кхайкхам иза хӀокхара къобал ца беш, тӀаккха а кхин а чӀогӀа таханлера дийне хьакхаьччалц дуй, хӀорш оьгӀаз болуш, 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 кхин а чӀогӀа грязь яьккхина хӀокхара дуй. И вай мостагӀашна Ӏалашо ю иза. Эцу гӀазкхий, царна бохкабелла болу эцу лайшна, церан Ӏалашо ю иза, вовшийн бекъа а белла, иштта вовшийн дуй, тӀехь вовшийн Оьзда мел доцуш даьлла, тӀаккха царна вай хӀаллак дан кхидӀа дуй шайн агӀор дӀаяхьа аьтта хуьлу. ТӀаккха эцу тӀекхача гӀерташ, дукха чӀогӀа цара къа а хьегна, къахьоьгуш ду дуй. ТӀаккха цундела единственный ас тахана а дӀабоху вай, единственный цхьа агӀо ю вай тахана, и барт хила, тахана лидер цара вуьтуш вац, ва а вац тахана, дӀахӀотта, тӀаккха и некъ дӀабахьа а дуй. Тахана муьлххачу пачхьалкхашкахь лидер воцуш, я выборщик агӀо а йоцуш, я правительство, президент хьажа эттуш боцчу меттехьа, коалиционное правительство а хуьлий, уггар йолу шиъ-кхоъ елахь тобанна барт хуьлий дуй. Дика ду хӀара дӀадерзалц, выбораш хила, президент хаьржина, правительство, парламент хаьржина, хӀара цхьа некъ тӀе даккхалца, и коалиционный кхоьллина, вовшийн къийсам дӀа а баьккхина, тӀаккха цу тӀехь къахьоьгур ду олий, массо а пачхьалкхашкахь истори хьадеана ду хӀара дуй. Тахана хӀокхара ша-ша верховный ву, ша-ша правитель ву, ша-ша бен премьер вац, ша-ша бен цхьа а вац, бу 30 стаг дуй, 40 стаг дуй, 50 стаг тӀехьа а хӀоттийна, тӀаккха вовшийн оьгӀаз а бевлла, хӀума доцуш даьккхина, эццахь хьоле даьккхина, лаьтташ хьал ду хӀара дуй. Цундела хӀара кхидӀа а гӀуллакх вай сацор ду Дала мукъалахь. Селхана соьца Европера цигара дукха тӀемалой, дукха къахьега кӀентий дуй. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь дуй, чевнаш йина, дукха чӀогӀа дуй, чекхбевлла. Тахана я цхьанна юккъе дуй, гӀерташ боцуш, я даржал дуьхьа бууш дуй. ТӀаккха связи а бевлла, Дела хьайна, вай дистар, хӀокху долчу хьолан тӀехь дуккха а цигара агӀор дуй, кӀентий, уьш связи а бевлла, къамел хилла. Дукха чӀогӀа холчу хӀиттийна. Дукха чӀогӀа дуй, гатбина тахана хӀокху маршо некъа тӀехь, хӀокху вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий лардеш, и маршо а ларъеш, тахана шайн синош ваха дехкина, шайн цамгарш, шайн бале дуй тахана бохкуш болу дуй, кӀентий, аша лелочу, аша къуьйсуш йолу даржал аша вовшийн даьккхина оьгӀаз дуй, аша тӀехь мел олуш долу, оьзда доцу къамелаш дуй. Вовшийн дуй, дацар дуй, нохчий муха хир ву эцу къамелаш тӀе а дуьллу дуй, и хӀумаш дуьйцуш дуй, дуьненан хьалха дуй, кхин тӀе правительствош ю а бохуш дуй. Цундела тахана эцу кӀентешна цхьанна агӀор дуй, собаре хила деза, Дала мукъалахь, ца хуьлуш даьлча, муьлхха а сацо а йистехка, АллахӀ Дала шен заманца ницкъ хир бу, шадерг хир ду. Иштта дуй, цаьрца а селхана къамел хилла, иштта гатбелла хилла, иштта кхузахь, хӀокху Турцехь дуй, дукха кӀентий, дукха тӀемалой дуй, дукха реза боцуш аша лелочуьра дуй, гатбелла, иштта бохкуш уьш бу дуй, хийла къамел хилла дуй. Халкъ ду, адам ду, тахана аша гатдина, холчухӀоттийна, аша лело хӀумаш царний дуй. Тахана и гӀазкхий царна бохкабелларш а дуй, уьш царна луург даккха гӀерташ, царна луург лело гӀерташ дуй. ТӀаккха цуьнан гӀуллакх хир дац, тахана вай мостагӀа гӀазкхи ву, царна йохке долу Кадыров, и санна лайш бу. Тахана вай цӀий муьлш къоман, вай маршо хӀаллакъяьлла, вай даймохк дуй боьхкина, вай истори йоьхкина, вай доьналла, вай къонахалла, вай гӀиллакх, гӀуллакх, хӀокху дуьнен чохь мел долу деза АллахӀ Делан декъа боьлхуш болу некъ боьхкина, маьждигаш деш, маьждигаш гойтуш дуй, тахана вай цӀахь дуй, нахана эцу чухула дуй, оха хӀара маьждигаш деш ду, хӀорш деш ду бохуш дуй, и гӀазкхи эцу маьждигаш чохь и дӀахӀиттина и моллеш дуй. Тахана цаьрга дуй, шайна бохкабелларш цига дӀа а хӀиттош дуй. И гӀазкхи, и боьха хьакха Путин дуй, цуьнан поклоняться, цуьнан и возвеличить войтуш дуй. Цуьнан муьтӀахь хила бохуш, эцу маьждигаш чохь дӀа а хӀиттина дуй. Массанхьа и гӀазкхи, Делан мостагӀий, байракх, и двухглавый дьявольский, хӀокху дуьненна а хууш йолу дуй, дьявольский символ массанхьа шайна дӀа а тоьхна дуй. Тахана хӀорш видимость хӀоттийна, хӀара хьакхеш цхьана а дукха чӀогӀа дуй, адам эхо гӀерташ, адам тилда гӀерташ дуй. Тахана адам галдаккха гӀерташ, бусалба дин тӀехь дуй, маьждигаш тӀехь дуй, и Делан оьгӀаз ду тӀе а йоссий шайн тахана, Ӏаба а ца Ӏебаш лелаш, Дала мукъ лахь, кхел царна дукха хан яц. ДӀакхаьчча ю кхочур дуьне тасда, АллахӀа хӀаллакйина, стереть йина, и тиранаш, и диктаторш Къуръан чу хьахийна ю, уьш дӀайогӀур ю. Эцнах Дала ма вай къам эгӀалур дац, вай мохк, вай маршо некъа тӀе, вай къам тӀемалой балур бац вай. Кхаьрда эцу маьждигаш чохь, эцу гӀазкхишна дуй, муьтӀахь хилла, гӀазкхишна дуй, гора бахий, гӀазкхаша дуй, церан айбина уьш цӀанбеш, дийнахь буса а дуй, пропаганда ю цара дуй, Дела хьахо везашехь, Далла бохург дан дезашехь, дӀа а теттина, Далла бохург дуй, иза цу тӀера дӀа а бевлла, массо а Нохчийчохь, маьждигаш чохь дуй, и шайн бохкабелла болу, и цхьацца болу дешна нах дуй, цаьрга и кхайкхамаш бойтуш дуй, дийнахь буса а и кегий нах, мехкарий уьш эхо гӀерташ, вай халкъ эхо гӀерташ дуй. И доккха инзаре хӀума ду иза дуй. И ца гуш дац тахана. Цхьана агӀор лаьтташ долу иза, вукху агӀор хӀокхуза правительствош бохуш дуй. Цхьана агӀор хӀорш бу къийсам беш дуй. Закаев ша бен вац бохуш правительство. Идигов ша ву бохуш. Саралепо тахана и кхайкхам бина, вукху эцче и Саралепо шен парламент агӀо дӀа а нисйина, Идигов легитимный волуш, по внешнеполитическим связям тахана мандат волуш стаг ву. Цуьнан бакъо ю арахь, муьлххачу меттехь къамел дан, халкъо хаьржина, цу хенахь парламент декъалхо вуй, председатель комитета по внешнеполитическим связям. И бохург ду арахь мел йолу политика лело, вистхила, иза бакъо елла, мандат делла стаг ву. ТӀаккха тахана эццахь иза а дӀа а теттина, кхидерг дӀа а теттина, и вай бакъо йолу законца международный дуьненан юкъахь ду. Цу тӀе а тевжина, ша берг цхьаъ хилла, цхьа правительство а кхоьллина дуй. ТӀаккха цхьа эццахь агӀор дуй. Идигов, со агӀор, Закаев, шайн балуш болу цу тӀехь дуй. Барт болу агӀор, некъ болу агӀо а нисдина. Эцу юкъе дуй, бех хилла йолу тоба, вайн тӀем чу беана йолу, ямарт хилла йолу тобанаш дуй. Харцо вайн чу еана хилла йолу, арахь тахана юьйлалуш йолу хӀуманаш юкъа а ца юьтуш дуй. И барт бина, тахана дӀахӀоьттичхьана долуш хӀуманаш дара уьш дуй. ТӀаккха цу тӀера тахана дӀа а бевлла, дукха чӀогӀа боккха къовсам, дукха чӀогӀа боьхалла яьржина, дукха чӀогӀа дуй, вовшийн сий доцуш доккхуш дуй, вовшийн тӀех дуй, оьзда мел доцу хӀуманца дуй, предательш ю, вахка дуй, дукха чӀогӀа дуй. ХӀара Закаев цхьана дӀавахча вукхара тӀаьххье, хӀара предатель ву, хӀара вахкавелла ву, хӀара легитимный вац. Идигов дӀавахча вукхара тӀаьххье дуй, хӀара предатель ву, хӀара вахкавелла, легитимный вац. Важа дӀавахча дуй, тахана шу мича хаьча гӀерташ ду? Аша тахана шайн цӀераш яьхна а ца Ӏаш, аша тахана вай нохчийн пачхьалкх Ичкери бан ю юьйцучун. Шу миччанхьа цхьана пачхьалкх дӀа ма дахана, тӀаьхье важа ма дахкийтина, эцу пачхьалкхо кхоьссина дӀадохуьйтур бан ду, тахана вай маршонца дерг, вай лелош дерг, хӀорш кхераме бу, хӀорш, аша шаьш страх нагнать еш бан ю, Европехь йолу пачхьалкхашна, Америка хир а, ООН-ехь долчу хӀуманна хир а, эцу хӀуманаш царна ду. Сацаде бах вай, и сацадан дезар ду. Шен зама тӀекхаьчча, хьаьнга-хьаьнга а хӀара хӀуманаш дуй, леладойтуш, шен цӀарах халкъ долу хӀума, пачхьалкх долу хӀума, тӀаккха бӀе эзаршкахь шайн синош дӀа а луш, декъала хилар, маршо ларъеш болу кӀентий цӀерца долу хӀума дуй. Тахана а хӀокху халкъ бала Ӏуьйгуш лаьтташ долу, тахана лардеш бохку болу тӀемалой шайн чевнаш ша долу дицде, иза цхьаьнгге дерг ловзадойтур дац аьлла. Цундела тахана кхин цхьа хӀума ду. Дукха яккхий гӀалатонаш ю Закаевс дуй. Дукха яккхий гӀалатонаш ю. И шена ца гуш санна тахана, тӀетаьӀӀина кхин а шен хирг деш воллуш ву дуй. Цхьана, ву иза, видео цига чохь дуй, независимость — это была ошибка, дӀакхайкхира бохуш дуй, къамел ду кхо деш. Независимость, ошибка бохуш, къамел деш волу, тахана хьоьх муха хир бу тӀаккха тешам? Тахана ахь лелочу хӀуманна муха хьан хӀун къобалдийр ду? Тахана Джохар Дудаев, вайн первый президент, АллахӀ Дала декъала Дала сий дойла цуьнан, дӀа мел боьлчу ялсамани фирдавс ду. Тахана навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия аьлла дӀакхайкхина дуй, массанхьа айбина и байракх йолуш дуй, бина кхайкхам болуш дуй, муха эр ду ахьа а, кхечо а, любой стага ошибка хиларе, мы не говорим о независимости бохуш, цхьана и къамел ду ахь деш дуй. Хьуна хьан бакъо елла и къамелаш дан? Хьайн и бакъо, ну, правительство цӀарах, кхечу цӀарах, халкъ цӀарах, Ӏедал цӀарах ма де ахь деш делахь, хьайн позици яла, хьайн позици дан, хьайн чохь хьайн къамел дийца. Амма правительство цӀарахий, халкъ цӀарахий, мохк цӀарахий, ахь Ӏайха дӀайоккхуш ю иза дуй, ахь Ӏайха дӀаяьккхина иза цӀа. ХӀокху дуьнен чохь шел боьха хӀума хир йоцуш дуй, вай мохк, Вай къоман цӀийнмер стаг ву Березовский дуй. Мила вара, Путин гӀазкхийн президент ю бохуш ю. Иза дукха чӀогӀа цхьаьна, вай первый тӀом чекхбаьллачу хенахь, вай махкахь дуй, разный тобанаш эца а эцна, ахчанаш чу а кхуьйсуш дуй. Ельцин санна и спецслужба, ши стаг ву и шиъ цу хенахь. Это вай махкахь и тӀом кечбинарш, и вай махка чу беанарш, и вай махка доккха зулам, дукха чӀогӀа дуй, 350 тысяч вай халкъ цӀийнбина, цӀий Ӏалийна нах бу уьш дуй. Тахана и Березовский бохуш ю, и боьха хӀума, дуьненна массарна вай Делан мостагӀа йолуш, халкъан мостагӀа йолуш, тӀехьалон мостагӀа йолуш лаьттина йолу, иза дуй, хьайн самый близкий друг ву, иза дуй, дукха чӀогӀа дуй, диктатор бохуш дуй, цигахь цуьнан кадам беш, цуьнан поддержка еш, къамелаш ду а деш дуй. Тахана дукха кӀентий, Аслан Масхадовна покушение йойтуш дуй, дукха кӀентий дуй, нах идочарна, зулам дечарна, преступление ечарна, гӀазкхаша бохкучарна, бохкабеллачарна дуй, дуьхьал лаьтташ болу кӀентий дуй, лелха а лоьрхуьйтуш дуй. Дукха чӀогӀа тешнабехк лаьттина, и ахчанаш чу а тоьхна, и Березовский, и Путин, и хӀуманаш дуй. Уьш хьан муха хуьлу и нах дуй, царах дуй, и накъост дуй. Хьо муха къамел цуьнца вообще муха дуй, и вийца а дуй. Цундела цхьа агӀо иза ю, вукху агӀор дуй, иза, и хӀумма а йоцу цӀера Кадыров дуй. ГӀазкхи, лай, предатель, национальный предатель. ХӀокху дуьненахь, историехь дуй, яа йоцуш йолу дуй, дац, нех, эца нех меха а йоцуш йолу дуй. Эцна телефон царна дуй, къамел деш ву ахь, ваша бохуш дуй, ца вуьтуш хӀума дац цара дуй. И мила ю, и ву ю къамел, тем более ахь хьо правительствехь ву бохуш дуй, къамелаш деш. Ахь хьайн къамел дац, ахь дуьйцуш дерг вай нохчийн къоман пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, цӀарца дан гӀерташ хуьлуш ду ахь дуй. Хьуна хьан бакъо елла, кхечарна хьан бакъо елла, эца хӀума а йоцу хӀуманаш къамел дан, уьш тергал бан а дуй. Уьш вай цӀий Ӏемийлина, цӀий Ӏемина. Дукха вай мехкарий, кегий нах, вай бахканаш, зударий, бераш дуй, хӀаллакдайтина, чу а лелхаш, Ӏуьйранна масканаш а оьхуш, дӀа а кхоьхьуш дуй, Делан мостагӀий дуй, тахана иза гӀазкхаш дуй, гур бахана лайш бу церан. Цундела тахана эцу нахаца къамел деш верг валахь, мила валахь, тахана ошибки бохуш вахь, кхидерг, хьо, тӀаккха и дукха инзаре ахь вай хӀокху некъан тӀехь беш берг доккха ду, и зе ду. Ткъа цундела тахана яа а яа дуй, кхоьллина ахь Горский республике. Горский республика ву ю. Хьуна хьан бакъо елла Горский республика кхолла, и йийца, нохчийн пачхьалкх Ичкери, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. Хьайн пайда болчохь вуьйда а вуьйда, Чеченская Республика Ичкерия дуй бохуш дуй, премьер хӀунех дина, минех дина, ша мел волу лидер бохуш дуй. Къамелаш ду ахь, юха дӀа а, Горский республика бохуш, къамелаш ду ахь, Горский республика дуй, хьан признать, хьан мила къаьмнаш ву, тахана шу кхо-виъ стаг цхьана правительство чохь нисвелла, барт ца хуьлуш болу, Северный Кавказера къаьмнаш чу а далийна, вай аша диъна а ца Ӏаш, сийна цӀе латийна а ца Ӏаш, и къаьмнаш оьгӀаздаьхна а ца Ӏаш дуй, вай къоман тӀехь дукха чӀогӀа йоккха трагеди питана, и лулахь долу къаьмнаш хьала, и бен хӀума ма дац иза, гӀазкхаша юкъакхоьссина ду. Иза хили, единый дуй, хӀунда аьлла Кавказ бохуш хили, халифат бохуш хили, эмират бохуш хили. ХӀокху дуьненан юкъахь международный цхьанне законаш, ООН устав юкъе дохуш цхьа а хӀуманаш дац уьш. Уьш прекрасно кхечу хӀуманаш ду уьш дуй. ТӀаккха аша дӀа а даьхьа дуй, миччу, цхьана международный хӀокху дуьненан юкъахь законаш ду, права ю, для права самоопределения. Цуьнан шен легитимность ю, цуьнан шен выбораш ю, цуьнан шен некъ бу бан безаш. И некъ вай нохчийн пачхьалкх Ичкери бу, конституци ю, тӀаккха хӀун олу цунах дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, пачхьалкхийн некъ бу. И ши хӀума вай куьг Ӏотта йиш йоцуш, цхьанна де трогать дан йиш йоцуш, цундела Жохар Дудаевс бина кхайкхам бу, эцу тӀекхевдинарг, цу тӀера ваьлларг иза вай къоман ямарт хилар дӀакхайкхош. И дӀахаийтина ду, тӀехьалун, навеки вечная Чеченская Республика Ичкери доцург, кхидӀа хӀума лелош волу стаг, иза галваьлла, иза вай къоман пачхьалкхана, вай тӀехьалун ду, ямартло хилар. Цундела вай тахана Конституция, цхьацца тобанаш ю арайолу, Конституция хӀун яхьа дина, Конституция хила езаш яц, хӀун яхьа дина, вуй, цхьа хӀу иза, 2000-яхь йолу цхьа Конституция бохуш, и нах эгӀош, нах тила бан гӀерташ ду. Тахана и Конституция 92-й годехь дуй, хаьржа а хаьржина, дуьнено признать дина, бух болуш паспорт ду и нохчийн къоман. Шен йоьалгӀа пункт тӀехь яздина ду, нохчийн къоман религия, дин ислам, нохчийн къоман уггар коьртаниг, нохчийн къоманиг дин ислам ду аьлла. Всё, эццахь кхачам хуьлуш бу кхидӀа долу хӀуманаш, вешан юкъахь дӀа а хьуш, арахь дуй, разный йолу пачхьалкхаш керста, кхийолу, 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 цига юкъахь шен нормаш ю, шен правилаш ю, шен принять деш йолу дуй, вуй пачхьалкх дуй, ООН-ехь устав ду. ТӀаккха цига юкъе дуй, ахь шен конституци бух вахьа беллина дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, цуьнан легитимность дуй, вахьа еш ю, на основании этой конституции вай тахана йолу 92-й годехь присутствие наблюдателей, мировых дуй, наблюдателей дуй, йина выбораш ю, принять йина конституци ю, и легитимность ю, хаьржина президент ву, около 50 чем-то пачхьалкх присутствие йолуш ду, европейский мел йолу пачхьалкх йолуш. Шозза Джохар Дудаев выбирать веш, Аслан Масхадов выбирать веш. ТӀаккха и шадерг и бух бу, и истори ю. ТӀаккха и ООН чулуш хенахь, цигахь шен международный законаш, устав яздина, муха принять, хӀун бакъо йолуш принять до, хӀун бакъо йоцуш, шен легитимность язда, чеченский, хӀу иза, Горская республика, цуьнан цхьа а бух бан хьоьга, хьан мила къаьмнаш юкъа а дале хьоьга, хӀун чу кхоссало цига? ХӀунда аьлча ша долу хӀора къам цкъа хьалха ша мерза дала дезаш ду, иштта чу а делла. Шен конституци, шен пачхьалкх, шен мел долу атрибуташ хила. Уьш признать дан дезаш ду эцу ООН-о. Цул тӀаьхьа дуй, и хӀора къам признать, шен-шен къа а хьегна, шен маршо а яьккхина, признать динчул тӀаьхьа, тӀаккха эццахь союз олу цунах, вовшийн гергарло хир ду олий ду. Ца олу цхьа республика хир ю олий, цхьа пачхьалкх хир ю, иза тӀом бу, иза пуьтен ду, иза вовшийн хӀаллакдара а ду. И ца хууш, ца кхеташ дац. Любой хьекъал долу, кхетам болчу стагана тахана шу кхо-виъ стаг ву а, эхкхийтинарг гуш ду тахана. Цундела тахана и харц некъа а даьккхина, шайна хеттарг дан а деш, гӀазкхашна луург дуй, эцу тӀе а дохуш, шара чекхдер дац. Вай тахана конституци, иза паспорт ду, цу тӀе а кхийча, къамел шийца гӀерташ болу нах тахана и конституци а дӀаяьккхина, вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери, оха империяш толам а баьккхина, шен бух болуш, легитимность йолуш, присутствие международном, массара куьг яздина, печать йохуш, легитимно дуй. И ши хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа никогда цкъа а ООН чу церан яц и пакт, устав дуй. Чу цхьа кехат кхочур долуш, и рассмотреть дийр долуш. И хууш, ца хууш лелаш дац и хӀума ду. Цундела довза деза международный закон шен Ӏамаде, дуьненан юкъера бакъонаш Ӏаме дуй. АллахӀ Дала хьабер ма бора аьтто тахана Делан некъаца холчу хӀоьттина гатвеллачун дуй. Тахана тӀекховда, маршо, права человека ала дӀакховда, шен бусалба, шен дог ша бусалба верг, кхин а чӀогӀа шен Делан дуьхьа ду къа а хьоьгуш, наоборот, пользоваться деш эцу законца. Эцу хӀуманца царна шен маршо хьа а йоккхуш дуй, шен Делан некъаца къа а хьоьгуш дуй, аьттовш бу уьш дуй. И ца кхеташ болу тахана цхьацца лелар бусалба дин, ай, вай бохуш дуй, бусалба дин ву ю ца хууш дуй, Делан некъ хӀун бу ца хууш дуй, иза гӀазкхаша йохка а елла дуй, дац, тахана хӀара пуьтанаш деш дуй, нахана тӀе а кхийча, нах и дош, зуламаш дин нах бу уьш дуй, тахана кхин цхьацца йисина хӀумаш ю, иштта и пуьтанаш юха а лелош дуй. Цундела вай хьалакхуьучаьрга, вай къоме, вай тӀехь, вай тӀемалой, вай хӀокху дуьненан, вай тахана Ӏилма хьаэца дезаш ду, международный законаш довза деза, права человека, и Дала хьабер аьтто, возможность ю и. Тахана вай санна гӀалатдеш, кӀелдисина долу къаьмнана бусалба дуй, дӀа тӀекховда, дӀатасадала, хьал долу, выжить дан, веш бакъо къовса агӀо и хилар дуй. Цу тӀехь и вайна йохуш йолу, вайна бакъоца, вайна мегаш йолу, Дала ма боху, йолу пункташ царна дуй, и агӀо дуй, воспользоваться деш дуй, Тахана и конституци вай Нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан бух мел беза бу, и мел легитимный хӀума ду, и доцург кхиниг любой хӀума юкъадаьхча, хилча, цуьнан цхьанний агӀор бух боцуш, чекхдер доцуш хӀума ду, и хаа дезаш ду. Цундела цу тӀера дӀа а ваьлла хӀумаш лелош верг мила ву, иза галваьлла ву, ас хьалха а аьлла ду, Горский республика боху дуй. Тахана хьалха царский Ӏуьллу цхьа хӀумаш йолчу хенахь, цу заман ООН ца хилла, цу заман тахана долу международный закон, цу заман кхечу кепара ду, йоьдуш процесс хилла ю, рабствош хилла ю, пачхьалкх цхьаъ лаьцна, королевский царствош бохуш ду, шайн массо а агӀор беспределаш хилла ю, кхидерг ду. Тахана, алхьамдулиллахӀ, мелла а бакъо къовсуш, кхидерг дан аьттонаш болуш, дуьненан юкъахь цивилизованный йоьдуш развитие ю дуй. АллахӀ Дала бина аьтто бу и. Бусалба дин иза довза деза, бусалба некъ хӀокху дуьненна, наоборот, шегара дика масал, шегара дуй, хьекъал, образование, цивилизация дуй, дукха чӀогӀа дуй, Ӏилма гойтуш, дукха чӀогӀа дика хӀумаш дуй, гойтуш хӀокху дуьненна уггар хьалхаваьлла лаьтташ хила везачохь, аша тахана и хӀумаш дӀа а теттина, массо а вуьйр ву, воккхур ву, тур цепаш бохуш дуй, бераш деша а ца дуьйцуш, академиш яла а ца дуьйцуш, аспирантураш яла а ца дуьйцуш, Ӏилман тӀера дӀа а даьккхина, институташ, университеташ дӀа, цу тӀера дӀа а баьхна дуй. Тахана и чукхуьйсуш цӀера и мостагӀчун гӀазкхий, иза церан болх бу, царна оьшуш долу хӀума ду. Цундела тӀаьххьара аса юха боху, и конституци, и Нохчийн пачхьалкх Ичкери, и шиъ а вай легитимность ю иза. Вай муьлхачу заман, муьлхачу тӀаьхьалло замана вахбилина бух бу иза дуй. Иза хӀокху дуьненан юкъахь дуй. Вай маршо, вай бакъо къовса, дуьнено признать дина, легитимный а долуш, и доцург дуй. Цу тӀехь йоцург кхин а йоцуш тахана, цхьана чу елла ООНе, дальше бан безаш боккха некъ бу вай дуй. ООНе чу делча, цара эцу пачхьалкхаш признать дина доллалц дуй, онда къа дохьега дезаш, дуьненан юкъахь долу пачхьалкхаш признать дина доллалц, легитимный дуй, цуьнан бух ца хилчул тӀаьхьа, цхьаммо дац я куьг яздор йоцуш, тергал дийр. И хууш вай мостагӀаша юккъуьйсуш хӀумаш ду эцу конституцина, Нохчийн пачхьалкх Ичкерина. Эцу тӀехь пользоваться деш, эцу тӀехь дуй, дацара, спекуляци лелош мел верг а, и вай нохчийн къомана, вай маршонна, вай тӀаьхьалонна а дуй, дукха чӀогӀа дуй, ямарт, тешнабехк беш ву. И цундела цу тӀехь и чекхдела, вай тахана, Дала мукъ лахь, дийна мел ду, садоьӀуш мел ду, тахана со даржал дуьхьа волуш вац, со даржале гӀоьртур волуш вац, со сайн цӀарца хьабеана болу 30 шар чохь, эцу гӀазкхаша, эцу Россин империца лацарна йохкийла, уьш бу сан мостагӀий, царна дуьхьал тӀом, царна дуьхьал мел болу ницкъ берзина. Цундела ша баккъал Делан дуьхьа волуш верг, эцу маршо къийсам тӀе а валий, и даржаш къийсам тӀера дӀа а долий, харцош дӀа а, хӀара къам вай маьрша дохуш, эцу вай тӀаьхьало къа а хеташ дуй, эцу вай декъала хилла кӀентий сий а деш дуй, шайн боьхалла харцош лелочара дӀа а яьккхий дуй, совца. Ца совцуш, Дала совцор бу, шен заман Дала къомо а совцор бу. Иштта и хӀума ду. Цундела тахана ас вай тӀемалошка, хӀокху тӀехь бохкучаьрга а дӀабаха, шега дӀадовла оьшуш хӀума а дац, халкъе Дала мукъ лахь, Россин империза иза хала а хилла, тахана хӀара дуьне а тасаделла, АллахӀ Делан гӀонца дӀаволуш ву. И тӀера царна йохкийла хӀумаш, уьш дӀайолуш царний, кӀира дале, хьаькхна уьш дӀайовр йолуш ю. Вай маьрша девр ду, амма цхьа хӀума ду, вай хӀокху лелош йолу тобанаш, кегош йолу питанаш, зуламаш дуй, уьш хӀара къамел ас хӀоранна хаийта, цундела вахьдуьлуш ду. Нагахь санна хӀокху тӀера карча а керчина, вай тахана шен хӀуманаш хьалха дех, хӀара къам а доьхкина, мохк а боьхкина, Ичкери бу, и мукъа пользоваться деш бохку, уьш кхин а чӀогӀа зуламе, кхин а чӀогӀа ямарт, дукха чӀогӀа тешнабехк бу вай къоман, вай паччахьан, вай тӀаьхьалонан беш берг. И хаа деза. Цундела Жохар Дудаев, юха тӀаккха боху вай, ма аьлла, вахьдиллина, цу тӀехь и бух болуш, хӀокху динан сий а деш, ларам болуш, Дала декъала войла, тахана цо вахьбиллина, шен заман, ша куьйгалхо волчу хенахь дуй, массо а дуьненахь болу лидерш, правительствохь берш дуй, тӀаккха мел йолу меттигашкахь дуй болу хьекъал долу нах, Цо аьлла долу дешнаш, цо далийна долу масалш, цитаташ дуй, уьш дуй, тахана а кхайкхаеш, цец а буьйш, эццул сий дина, эццул хьекъал долуш дуй, вахьабилина некъ бу вайн дуй. Навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. Цу тӀера дӀасадан а дац, я хир дац, Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери берш яьккхина, Дала ваьш даймохк маршонна толамца цӀа дерза Дала аьтту бойла вай дуй. Юха тӀаккха бан вай дуй. Тахана хӀара сан къамел, ас юха Закаев, Идигов, аш Саралепов бу. И Саралепов цхьанне пайден хӀума а воцуш, ву вац ца хууш Ӏаш волу председатель парламента Идиговс немедленно иза хьалаца, хьа а лаьцна, председатель парламента и бакъонаш дуй. Цу тӀехь дуй, вал депутаташ хьа а гулйина, харцо йолчохь кхеха, иза а дӀанисдан деза дуй, немедленно. Кабинет министров иза создать йина коалиционный, нохчийн пачхьалкх Ичкери тхо цхьаъ ду аьлла байракх хьала а айбина дуй. Цу тӀехь дуй, тахана Идигов, Закаев сато деза хӀара хӀумаш дуй. Вай хӀара дӀа ма дирзина, къастор долуш ду. Закаевс мел деш долчун жоп дала дезар ду. Шена луъург дийца а дуьйцуш, бала а бохуш дуй. КӀентеш, Ӏенош, ла а леш дуй, межеш дуй, тахана а бала ас дуй, тахана а хӀокху мел йолу чевнаш дуй, юханехь осколкаш дуй, цӀий гӀарчне хьа а туьйсуш дуй, тахана а бала а хьоьгуш, лаьцна ду хӀара хьал. Цундела дуй хӀара тахана, я муха олу дуй, Дала мукъалахь, дуьнен чохь дахар мел ду, садоьӀуш мел ду, хӀокху некъа тӀехь мел ду, могушалла мел ю, АллахӀ Делан гӀо, зала хӀара харцонаш дӀа а юхуш дуй, хӀокху бакъонца дуй, Дала мукъалахь, вай лаьттур ма ду дуй. Я даржал дуьхьа доцуш дуй, иза маршонна АллахӀ Делан некъаца Дала мукъалахь ду. Цундела кхидӀа хӀара аша нагахь санна хӀара саца ца дахь, дукха кӀентий, дукха тӀемалой ас шуьга элира, селхана тхан хилла къамел, тахана кхузахь долу дукха кӀентий дуй, тӀемалойш дуй, долу къамелаш, аша холчу хӀоттийна, гатдина шуна дуй, дукха чӀогӀа оьгӀазбахана лаьтташ хьал ду, цундела хӀара гена дале, кхидӀа дацар дуй, шайн коча дахкале а дуй. ТӀаккха хӀара хӀума доццуш даьккхина, шаьш дуй лелош дерг дӀадаьккхале хӀума, цу тӀе а ца долуьйту. И коалиционное правительство а кхолли, парламент дуй, немедленно дуй, под контроль председатель парламента аьлла Идиговс иза а тӀаккха ю. Цхьана Закаев, Идигов, коалиционное правительство аьлла, цига чу ван хьакъ дерг, цига чу ван магош, цига чу ван цӀена баккъал нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла волуш ю. Чу а балош ду, дӀа а хӀоьттина ваьш, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш тхо цхьаъ ду, тхан хӀара легитимный а ву хӀара дӀаваийтинарг бохуш, АллахӀ Делан дуьхьа хӀокху некъаца вай чекхдовла деза, АллахӀ Дала тахана хӀара дина долу къамел вай тӀехьалонан, Дала кхидӀа долчу хӀуманна АллахӀ Делан дуьхьа ма ду хӀара, Дала мукъалахь вай тӀехьало маьрша а йолуш, Дала мукъалахь сий а долуш дуй, хӀокху дуьнен чуьра даккхий Ӏилмаш хьа а эцна, хӀокху дуьненан масал а долуш, хьекъалца хьераделла бусулба динах дуй, и дохка а доьхкина, и бусулба дин дуьйцуш дуй, тахана и адам галдаккхерчу тобанаш дуй, уьш юкъара дӀа а уьйр дуй. Тахана бакъдолу бусулба дин Делан некъ дуй, и Ӏилма дуй хууш дуй. ХӀокху дуьненна эцу бусулба динца дуй, эцу Ӏилманца дуй, дика масал гойтуш дуй. И хьагича нохчийн кӀант, йоӀ, хӀорш бу-кх бакъболу бусулба нах, кхерца гергарло хир деза, кхерца тарло а дер деза, хӀара дукха цӀена хаза дина аьлла дуй. Эцу тӀе а даьккхина, АллахӀ Дала чекхдолу, цу сийлахь веза воккхачу АллахӀ Дала доьналла лойла вайн, барт лойла вайн, низам лойла вайн дуй. Шек дӀа а ма долу, шаьш долу долчохь, тӀетаьӀӀа и массо а пачхьалкх гражданство схьа а оьцуш, цигара дуй, Ӏилма схьа а оьцуш, университеташ, академи, аспирантура, институт, яккхий профессиональный навыкаш дуй, мел долу хӀума дуй, вай махка кхана маьрша долуш дуй, цӀа а дерзина, хӀокху дуьненна и беркат дӀакховдадо, и тахана вай хьалакхуьучарна тӀехь ду, а хӀара тахана лелош йолу хӀумаш вай Дала мукъалахь, вай дийна мел ду, вай йист йоккхур ю, Дала мукъалахь, вайгахь и ницкъ бу, Дала мукъалахь, вайгахь и аьттонаш АллахӀ Делан гӀоьнца хир бу шен заман дуй. ТӀаккха хӀара харцонаш чекх ца йолийта, и Россия импери зла, цуьнан йохкийла йолу и Делан мостагӀий, тхо ларош ду, тоьуш ду, уьш совцо, цаьрца йист яккха, аша деша а доьшуш, барт болуш, Вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх сиха а хууш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, эцу пачхьалкхе сий, эцу конституци цуьнан мел чӀогӀа деза ларам, мел чӀогӀа лардан дезаш хӀумаш ду, и хаа а хууш, Делан некъ цу тӀе теъна, бисмилла, алхьамдулиллахӀ, царна чекхдевлча, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. И мел болу хастам вай веза волчу сийлахь волу АллахӀ Далла цхьаъ бу, الحمد لله رب العالمين. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.